127. Vers le paradis terrestre. Siccome quando i primi raggi vibra, laddove il suo fattor lo sangue sparse, cadendo ibero sotto l'alta libra e l'onde ingange da non arriarse, sì, stava il sole, onde il giorno s'engiva come l'angel di Dio, lieto ci apparse. Comme quand ses premiers rayons il lance, là où son créateur versa son sang, l'Èbre se trouvant sous la haute balance, et l'eau du Gange sous un midi brûlant, se tenait le soleil. Donc, le jour déclinait, quand l'ange de Dieu apparut, rayonnant. Sur le bord, hors de la flamme, il se tenait et chantait. D'une voix bien plus que la nôtre enjouée. Puis, on ne passe plus, âme sainte, avant que le feu ne vous ait mordu. Entrez-y, et là-bas, ne soyez pas sourdes au chant. Nous dit-il, quand nous fûmes près de lui. Et je devins tel quand je l'entendis que celui qui dans une fosse est mis, les mains jointes en avant, je me tendis, regardant le feu et imaginant fort les corps humains brûlés et vus jadis. Or, se tourna vers moi ma bonne escorte, et Virgile me dit: Mon cher enfant, le tourment est possible ici, non la mort. Tormento, ma non morte. Rappelle-toi, si avant, sur Gérion, je t'ai conduit au mieux, que ferais-je plus près de Dieu à présent? Sois bien certain que si tu restais au creux de cette flamme, pendant plus de 1000 ans, tu n'en serais pas chauve d'un cheveu. Et si tu crois que peut-être je te mens, approche-t'en, fais-le apprécier par tes mains sur un pan de ton vêtement. Laisse tomber ta peur, laisse tomber. Entre avec sûreté, bien. Tourne-toi. Mais je suis figé contre ma volonté. Quand il me vit figé, raide à savoir. Vois-tu, mon fils, ce mur est entre Béatrice et toi. Tout comme Pyrame, au nom de Thisbé, ouvrit les yeux, moribond la regarda, à mesure que le mûrier rougissait. Ainsi, ma raideur se volatilisa. Quand tourné vers mon guide, jouit ce nom qui ne cesse de refleurir en moi. Béatrice. Alors, hochant la tête, il dit: Allons, voulons-nous rester là? Et il sourit, comme à l'enfant qui cède à la tentation. Puis devant moi, dans le feu, il se mit, brillant Stas,
de venir au dernier rang. Lui qui pendant longtemps nous avait suivis. Sitôt dedans, dans du verre bouillant, je me serais jeté pour me rafraîchir, si démesuré était le flamboiement. Mon père chéri, pour me ragaillardir, tout en parlant de Béatrice, marchait, disant: Je crois déjà voir ses yeux surgir. Une voix qui chantait plus loin nous guidait. Et nous, tendant vers elle nos esprits, nous parvînmes dehors, où l'on montait. Venite, benedicti Patris mei. Résonna dans un éclair pour mon regard, si insoutenable qu'il me vainquit. Le soleil baisse, dit-elle, et vient le soir. Ne vous arrêtez point. Hâtez le pas avant que le couchant ne devienne noir. Le chemin à travers le rocher montait droit dans un sens tel que je coupais les raies du soleil déjà bas en face de moi. Et nous faisions de quelques marches laissées quand nous perçûmes à mon ombre évanouie, mes sages et moi, que le soleil se couchait. Et avant que l'horizon n'eût réuni toutes ses parties en une immensité, les siennes étant dispensées par la nuit, chacun de nous fit son lit d'un degré, car la nature du monde nous enlevait la force et l'envie d'encore monter. Ainsi sont paisibles à ruminer les chèvres qui étaient vives et hardies sur les cimes avant d'avoir mangé, sans bruit, à l'ombre, lorsque le soleil luit, gardé par le pasteur qui leur repos assure, sur son bâton s'appuie. Tel le berger qui, près de son troupeau calme, passe la nuit hors de ses soies, de peur que ne le disperse un maraud. Ainsi nous étions alors tous les trois, moi comme chèvre, et eux comme pasteurs, blottis de part et d'autre de la paroi. De là on voyait peu de l'extérieur, et par ce peu, je voyais les estelles, plus qu'à l'ordinaire dans leur splendeur. Ainsi ruminant et me mirant en elles, le sommeil me prit. Sommeil qui, souvent, avant qu'elle n'arrive, sait les nouvelles. Alors je crois où de l'Orient sur le mont se mit à briller si terré, qui du feu d'amour va toujours brûlant. Jeune et belle, en songe, m'apparaissait une dame marchant sur une lande, cueillant des fleurs, en chantant, qui disait: Sappia qualunque il mio nome dimanda. Quiconque veut savoir mon nom le demande. Chi mi son Lia, Je suis Lia, e vo movendo intorno le belle mani a farmi una ghirlanda. et je vais alentour, tressé de mes belles mains une guirlande. Avec les lueurs d'avant le jour qui pointe, par les pèlerins d'autant plus
douter qu'à leur retour, la maison est moins loin. Les ténèbres s'enfuient de tous côtés. Mon rêve avec elle. Je me levais enfin, voyant mes grands maîtres déjà levés. Quel dolce pomme, ce doux fruit qu'à travers rameaux sans fin les mortels recherchent avec passion aujourd'hui, apaisera toutes tes fins. Ces mots par Virgile à mon intention furent prononcés, et jamais plaisir de don reçu ne fut aussi profond. Me vint un tel désir sur le désir d'être là-haut, qu'à chacun de mes pas, je me sentais pousser des ailes et bondir. Dès que l'escalier sous nous se retrouva et que nous fûmes sur le seuil du dessus, Virgile plongea son regard en moi et dit: Le feu temporel, tu l'as vu, mon fils, et l'éternel. Et pour ma part, dans ce lieu-ci, plus loin, je ne vois plus. Più oltre non discerno. Je t'ai guidé avec science et art, mais c'est désormais ton plaisir qui conduit. Tu es hors des chemins scabreux, des traquenards. Vois le soleil qui à ton front jaillit. Vois ces lieux arborés, fleuris et herbeux que la terre d'elle-même produit, tandis qu'avancent joyeux les beaux yeux qui en pleurant m'ont fait venir vers toi. Tu peux t'asseoir et aller vers eux. N'attends plus de mots ni de signes de moi, car libre, droit et saint est ton arbitre. Ne pas le suivre serait un mauvais choix. Perch'io te sovrate corono e mitrio. Car sur toi, je mets la couronne et la mitre. Chant 28. Le paradis terrestre. Évocation de l'âge d'or. Désireux d'explorer dans tous ces détours l'épaisse, vive et divine futaie qui tamisait aux yeux le nouveau jour. Sans plus attendre du bord, je m'éloignais, arpentant la campagne, à pas lents, sur un sol qui de toutes parts embaumait. Un léger souffle, qu'aucun ondoiement ne modifiait, me balayait le front, sans plus de vigueur qu'un vent caressant, sous lequel frémissantes les frondaisons pensaient toutes, dociles, vers cette part où jette sa première ombre le saint mont. Mais sans dans leur élan faire un écart si grand que les petits oiseaux sur les cimes ne puissent chacun exercer leur art, qu'en pleine allégresse, chantant les matines, ils soient accueillis au milieu des feuilles, dont le bourdon accompagnait leurs rimes, lequel de branche en branche se recueille, lorsque dans les pins Éole a chassé le sirocco, près de qui assis de son seuil. Mes pas lents m'avaient déjà transporté si loin au cœur de l'antique forêt
que je ne pouvais plus en retrouver l'entrée. Quand me barra la route un ruisselet qui, vers la gauche, de ses ondes légères courbait l'herbe sur ses rives poussées. Tutte l'acque che son di qua più monde parieno avere in sé mistura alcuna verso di quella che nulla nasconde. Avvegna che si muova bruna, bruna sotto l'ombra perpetua che mai raggia non lascia sole ivi né luna. Je retins mes pas et du regard passer le petit fleuve, afin de contempler la diversité des frais rameaux de mai. Et là, m'apparut comme nous apparaît une chose qui écarte soudain par sa merveille toute autre pensée. Une dame qui selette son vin, chantant, et en choisissant fleur à fleur, celle dont était peint tout son chemin. Belle dame, qui au rayon d'amour te réchauffe, qui j'en crois les éléments témoins du cœur, comme ils le sont toujours, veuille agréer d'approcher plus avant, lui déclarai-je, le long de ce courant, pour que je puisse comprendre ton chant. Tu me rappelles le lieu et comment était Proserpine quand la perdit sa mère et elle-même le printemps. Comme se tourne de ses pointes unies sur le sol une dame en train de danser, un pied après l'autre étant à peine mis, au-dessus des fleurs vermeilles et safranées, elle se tourna vers moi. Nul autre manque qu'en jeune fille honnête, les yeux baissés, à toutes mes prières satisfaisant, s'approchant de sorte que ces doux sons me parviennent, que j'en ai l'entendement. Dès qu'elle fut là où les herbes sont, par les eaux du beau fleuve déjà baignées, de lever les yeux, elle me fit don. Je ne crois pas qu'une telle clarté ait brillé dans les yeux de Vénus, blessée par son fils d'un geste inconsidéré. Debout sur l'autre rive, elle souriait, mélangeant plus de couleurs de ses mains que n'en donne ce haut lieu non semé. Vous êtes nouveau, et parce que je souris peut-être, dit-elle, dans ce lieu fixé comme de l'humaine nature le nid, un certain soupçon vous a-t-il étonné? Et toi, qui m'as prié, qui est là devant, dis ce que tu veux savoir. Me voilà, prête à répondre à ce que tu attends. Je vais te dire comment agit comme il se doit ce qui t'a étonné et chasserai la brume qui te nuit. Le bien suprême qui en soi se complaît fit l'homme bon pour le bien, et ce lieu fut donné en gage d'éternelle paix. Par sa faute, il y demeura peu. Par sa faute, en pleurs et désolation, il songea le rire honnête et les doux jeux. L'eau que tu vois ne surgit pas de veine donnant force aux vapeurs que le gel durcit comme un fleuve qui perd et reprend haleine, mais jaillit d'une source bien définie, par le seul vouloir de Dieu, reprend ce qu'elle verse, ouverte en deux parties.
De l'une avec la force elle descend, qui enlève tout souvenir du péché. De l'autre, celui de tout bien elle rend. Quincillette. Così, dall'altro lato, Eunoe si chiama, e non adopra se quinci e quindi pria non è gustato. D'ici, le l'été, et de l'autre côté, son nom est le Noël, et il n'agit que si de l'un et l'autre on a goûté. Sa saveur, toutes les autres défis. Eh bien, que ta soif soit suffisamment étanchée, sans que plus je te confie. Je te ferai la grâce d'un complément, sans penser que mes mots te soient moins chers, si plus que je ne t'ai promis. Je t'apprends. Les poètes qui autrefois chantèrent l'âge d'or et le bonheur infini au Parnasse, peut-être à ce lieu songèrent. Qui fu innocente l'umana radice. Le premier couple innocent fut ici. Qui primavera sempre ogni frutto. Ici, printemps et tout fruit, pour toujours. Nettare è questo di che ciascun dice. Le nectar dont chacun parle est ici. Alors, je fis un complet demi-tour vers mes poètes, vis qu'ils avaient souri, ayant écouté le dernier discours, puis, des yeux, la belle dame je suivis. Chant 29. Chant 29. Comme femme amoureuse, elle chanta et fit suivre ses mots de ses conseils. Beati quorum remise sunt iniquitates, et quorum tecta sunt peccata. Et aux nymphes solitaires pareilles, par les forêts ombreuses désirant pour l'une voir, pour l'autre fuir le soleil, elle avança le long du fleuve, allant à contre-courant. Et moi, en parallèle, à petits pas, ces petits pas suivants. Je n'avais pas fait 100 pas avec elle que les deux rives amorcèrent un coude, m'offrant vers le levant une voie nouvelle. Cela ne rallongea guère notre route quand la dame se tourna toute vers moi en disant: Frate mio, guarda e ascolta. Et voici qu'un rayon soudain traversa par tous ses côtés la grande futaie, et telle que je redoutais qu'il foudroyât. Et puisque l'éclair cesse à peine arrivé, et que la splendeur de celui-ci durait, je me disais tout bas: mais qu'est-ce que c'est? Et une douce mélodie courait à travers l'air lumineux, et un saint zèle me fit blâmer la témérité d'Ève.
Car là où obéissaient terre et ciel, elle, femme, seule, à peine créée, ne souffrit aucun voile au-dessus d'elle. Alors que si soumise elle eût été, juste jouie d'ineffables délices, et pour une longue durée. Tandis que j'allais parmi tant de prémices de l'éternel plaisir comme en suspens, désireux que d'autres joies s'accomplissent, l'air devant nous ainsi qu'un feu ardent, sous la ramée verdoyante devint, et les doux sons s'entendaient, comme chant. O sacrosante Vergine, se fami freddi o vigilie mai per voi soffersi, cagion mi sprona ch'io merce vi chiami. Oh, sacro-sainte Vierge, si pour vous faim, froid ou veille, j'ai quelque peu souffert à vous implorer, raison me contraint. Or conviene che l'icona per me versi, il faut que sur moi l'héliconce déverse, e Uranie m'aiuti col suo coro. qu'Uranie me seconde avec son cœur. Forti cose a pensar, mettere in versi, Pour mettre mes pensées difficiles en vers. pour mettre mes pensées difficiles en vers. Pour mettre mes pensées difficiles en vers. Chant 30. Apparition de Béatrice sur le char divin. Et disparition de Virgile. Lorsque les 7 étoiles de l'Empyrée, qui ne connaissent ni lever ni coucher, ni d'autres brouillards que voileux du péché, Et qui rendait chacun là-haut, conscient de son devoir, comme font plus en bas celles qui ramènent au port le timonier, lorsque les 7 étoiles de l'Empyrée s'arrêtèrent, la troupe, digne de foi, qui entre le griffon et elle marchait vers le char, comme vers son but, se tourna. Et l'un d'entre eux, comme du ciel envoyé, chantant, cria 3 fois: Veni sponsa del Libano! Et tous les autres après, tels les bienheureux au dernier jugement, se dresseront de leur lieu souterrain, de leur voix retrouvée, alléluiant, tels se levèrent sur le char divin, sans ministre, sans messager de vie éternelle, à la voix d'un tel ancien, tous disaient: Benedictus, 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 qui veni. jetant des fleurs en l'air et alentour, et offraient à pleine main, ô
délices. J'ai déjà vu, au tout début du jour, la partie orientale toute rosée, et le reste dans de sereins atours, puis naître la face du soleil ombré. Et comme la tempérer les vapeurs, le regard longuement la soutenait. C'est ainsi que dans un nuage de fleurs, qui des mains angéliques s'élevaient et retombaient dedans, et à l'extérieur, sous un voile blanc, couronné d'olivier, m'apparut une dame, ses vêtements couleur de flamme, vives, de vert voilé. Et mon esprit qui depuis si longtemps l'avait connu, dans sa seule présence, la stupeur, le tremblement, le brisement, sans que mes yeux en eussent connaissance, par la vertu cachée qui d'elle émanait, de l'ancien amour, j'éprouvais la puissance. À l'instant, mes yeux furent frappés par la haute vertu qui m'avait atteint avant que l'enfance ne m'eût quitté. Je me tournai à gauche avec le soin du tout petit qui court vers sa maman lorsqu'il a peur ou s'il a du chagrin, pour dire à Virgile, de tout mon sang, pas une goutte ne reste sans trembler. Les traits de l'ancienne flamme je ressens. Et Virgile nous avait délaissés. Privé de lui, Virgile, mon très cher père, Virgile, à qui mon salut je confiais, tout ce que perdit notre antique mère n'empêcha pas mes joues baignées de rosée de revenir à des larmes amères. Dante, perché Virgilio se ne vada. Non piangere non piangere ancora. Dante, parce que Virgile s'en va, ne pleure pas encore, ne pleure pas. C'est un autre coup qui te fera pleurer. Je me retournai à l'appel de mon nom. Mon nom. Que je cite ici par nécessité. Tel un amiral arpentant pas à pas poupe et proue pour voir ces hommes affairés sur les vaisseaux, les pousser au combat. Le côté gauche du char dressé. Je vis la dame apparue auparavant sous la liesse des anges voilés me dévisager. Par-delà le courant. Guardaci ben. Bensen, Bensen, Beatrice. Regarde-moi. C'est moi. Bien moi. Béatrice. Comment as-tu osé gravir ce mont?
Ne savais-tu pas qu'ici c'est le lieu de délices? Mon regard sombra dans la limpide fontaine, mais en m'y voyant, je le portais sur l'herbe tant la honte m'alourdissait le front. La mère à son fils paraît aussi superbe qu'elle me parut, parce qu'est amer le goût qu'on éprouve d'un amour acerbe. Elle se tut, et les anges chantèrent soudain. In te domine spera. Comme la neige sur le dos d'Italie, entre les troncs de sapins vifs se gèlent quand soufflent et pressent les vents de Slovénie. Puis, liquéfiée, dégoûte tout en elle, pourvu que la terre sans ombre transpire, comme le feu fait fondre la chandelle. Ainsi étais-je, sans larmes ni soupirs, avant le chant de ceux qui ont suivi, de tout temps. Les notes des cieux sont frémir. Mais quand dans leur doux timbre j'eus compris leur compassion pour moi, plus que s'ils avaient dit d'âme, pourquoi l'anéantir ainsi? Le gel qui autour du cœur me comprimait devint souffle et eau, et de moi tout contrit par la bouche et les yeux fut expulsé. Elle leur parla ainsi. Je me soucierais d'être entendu de lui, qui là-bas pleure, qu'il mesure sa douleur au péché. Celui-ci quand sa vie était en fleurs, fut si doté que tout heureux penchant eût dû en développer la valeur. Et d'autant plus inculte et plus méchant devient un sol mal semé et sans soin s'il était riche d'un potentiel puissant. Un temps, c'est mon visage qui le soutint. Ce sont de jeunes yeux qu'il lui montra. Je l'emmenai sur le droit chemin. Dès que ma vie, sur le seuil du second âge, s'arrêta, quand l'autre je passais, me délaissa. À d'autres, se donna. Quand de chair à esprit je fus monté, et quand j'eus grandi en vertu et beauté, je fus pour lui moins cher et moins aimé. Il tourna ses pas vers la voie erronée, suivant des images du bien mensongère qui ne tiennent aucune promesse en entier. Les prières exaucées en vain l'inspirèrent, par lesquelles, et en songe, et autrement, je le rappelais,
Il ne s'en souciait guère. Il tomba si bas que tous les expédients étaient insuffisants à le sauver, sinon à lui montrer les mécréants. Donc, à la rentrée des morts, je suis allé. Et à celui qui l'a conduite ici, les prières, en pleurant, j'ai adressé. Per questo visitai l'uscio di morti, e a colui che là, quassù condotto, li preghi miei piangendo furon porti. Alto fatto di Dio sarebbe rotto, Les grands arrêts de Dieu seraient détruits se l'ete si passasse et tal vivanda, si, passant le l'été, tel aliment fosse gustata sans alcuno scotto. était goûté sans la contrepartie Di pentimento che lagrime spanda, du repentir qui fait couler les larmes. di pentimento che lagrime spanda. Nickel Vez.